tuk chuan nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Felna kong ti kan ngai thla ho le do na lalpanin kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia sam number som ni le pathum chang khata tanga chang thum thu hi lo ngai thla ila lalpa chu mi veng tu ani a katla cham lovang ani chuan hlo bet hring dup muna te mi bo tir thina cholna tui kama te mi hruai thin kanun na hi mi siam that thina ama minga wangin Felna konga te mi hruai thin lalpana thu malsom ro se amen he sam hi sama chuan alar berpol ani ome Davida fakna hla ani a Vawiin allegory anti angin lalpa chu beram pu angin ate khina ama chu beram angin ain nga ya beram pu tha chuan tai matakina beram te en kola chu omna phul mun re rai maya te beram te tui in tur niang nar takan mu the na mun tur tui luang kianga te akal pui na hruai thina chu wangin beram te thirna atang chuan beram pu tha hi in nga na tlak tak tak an thamon pui ber ani thina ni beram lo vula lo enkol hrep to Davida hian chu beram thil thir dan hrechiang tu ani na angin lalpa enkol na hnuaya chuan a thamon thla kani ti a chianga tlak chamani don lo ti a hrechianga aring bur maya chu chu anun ha cholna tui kam tak tak po chu ani pathian ringtlat mi te hi an ha nam thin ti chuan beram pu tha chuan kan du na le kan hlok na tura hlir ni lo aro pui tarlan na atan te ama minga wangin Felna konga kong fai le thiang hlima min hruai thin ani he sam hi pathian ringam te samani e anti thina pathian thu hril tu e to zaran ti hian ring tu nun alo sei ve boka tha ka ti e makan tar lang tel le ram te ang all great Christians have been wounded souls tin alo soya om je chu ring tu tha zong hi ti nat lo tok to hliama lo om to te an ni zel mai ti na ani zen calcium in dikati lutuka ti hianin alo comment ve bokani the deeper the wound the deeper the grace received ti in asaya mizotong chuan natna emo thinlung hliam chu anat zo po le pathian khonga ina po athuk tulani ti na ani avan dikte lul em amoi box setiro bible lalpa miro pui te nun hi hanchik non ma te u hliama om non fo te ani thina dik reng ti sual ngai lova in ngai ma ni ngai dan thavika ngai in ngai rau tak tak an ma ni ngai dan le thirna kil khat kal khat dewa vuan tlat thin te ro hi chu aboi thak thina ni petera chu zirtir dang aya kal thui bi ka in ngai ani a zirtir dang zongin an lalpa an man laya an zui ngam to lo china ama chavin pui thiam lal ber kaya fa in hung chung thlengin azuk zia tlengsang pointia tongsang po aintia le khathiam lo mi mol mai ma ni sela tongsang ti em ani ma se lali solo soilok ang chin alalpa phat sana alalpa thutak thudik soi a hriat chu khan atilunga ya voithum ma phatur thu alo soilok to ahan thleng chuaka ahan in hre chuak che chu atap hom mayani lalpa hian achang chuan thutak le thudik mangin ami te hi min tina a kan nun na min siam that na tur hian ama minga wanga Felna konga min hruai the na tur hian kan diklo na te kan fel tok lo na te kan mol na te mang hianin thudik mang te hianin min tina thina kan na vonga chunat na mang chuan Felna konga tlom takin min hruai le thina ni chapo thei hau lovin min siam thina chu wangin
tukina hian a tha zawng ani emaw a che zawng ani emaw lalpan felna konga min hruaina hmanrua ni phot chuan engmah thil chhia alo om lo ve nima sela chuta chuan mi chapo te chuan mahni in hmangai na le mahni in du na wangin felna konga hruai chu du lovin phun noina te lung oilo na tur te andap zel thina an mu ve zel tho mai chu wang chuan tukina hian felna kong zo tur hian mahni in siam that in huam na te tlom taka nun bul tan that le in huam na te kan nei tel apoi mo em ani lalpan athu kan zatan mal som ro se amen itong tayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian i khongai na changin ni thar du om tak min mu tir le alom thu kan seye tukina hian lalpa devotion toite in felna kong ti kan lo zir ho le ta a khongai takin kan zirlai hengai thatu zong te tan mal so mang che vawiin kan nun kong min hruai le la lali suam mingin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nuam le vek ule